Chini bubagra bir Bikram Manikyani Achaima Salno Rwkgui TTAADC Joto Chini borok rokno Khakaham te hamjakma yaphar Architect of Modern Tripura hani Shini Jaknai Chini khani bubagra chengpi prahani borok rokni bagui sakthari kwbangma samung kotor khlaiklang abo rokno wansuk lagi tini ni okathar salo phaidi chung joto no bono muito khlailayana